Kan akka s lemɣawla, mačči d ayen ad nesɛu lweqt deg-s, ɣef larkan tigejda n lḥiǧ, yerna d acu ilaq lḥaǧ ad ixdem, ماذا يحرم على الحاج, meɛna lmeḥḍurat n wayen izmer yiwen ad t-ixdem, yerna izmer, illa kra deg-sent, izmer ad sbeṭlen akk lḥiǧ-is akk. Neṣṣeḥ, بارك الله فيك a lḥaǧ. Tamezwarut, atan yella liḥram. Liḥram-agi yesɛa llebsa-ines u yesɛa nniya. D'abord, ilaq ad yili yesɛa nniya. Ma yella ur yesɛi ara nniya, i wakken ad iḥuǧ, Ṛebbi ur yettqbal ara ay ɛamal ay yexdem lɛebd, ma yella ur yesɛi ara nniya. Axaṭer yella lḥadit waḍeḥ, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ilaq ad d-yawi nniya, ad d-yawi liḥram-agi, ad iẓer belli kan lḥeǧǧ ay iruḥ, ur ilaq ad issexṣer, ur ilaq ara kada. Wagi d amezwaru, mu qqaren lɛulama liḥram. Wis sin, yeɛni ilaq ad iṣeffi leḥsab-is. Ilaq ad, naɛam, wigad d lumur i ilaq ad ixdem rubbama uqbel ad iruḥ. Ṭṭlaba, ma yella yeḍlem yiwen, ad iruḥ, yečča-yas lḥeqq-is, ad iruḥ ad s-yini semmeḥ-iyi, ad yerr taɣawsa i bab-is, ad yerr lamanat, ad yerr dduyun, yezmer ur d-ittuɣal ara, ilaq ad iṣeffi, naɛam, ama deg twacult-is, tamecṭuḥt, tameqqraḥant, leɛmum, jeddi-s, xali-s, kada, lǧiran-ines, imeddukal-ines, wigad anda ixeddem, ad iṣeffi lḥala. Tis snat, ma yaweḍ ar dinna rrukn l-asasi, ur ilaq ara yiwen, yeɛni, ad t-ifat, Ɛarafa, ilaq ad yeqqim dinna alamma iṣubb yiṭij ula cwiya, i wakken ad yawi rrukn l-asasi, tagejdit tameqqrant n lḥeǧ, wa huwa ma yili ibedd sufella n wedrar-agi, umi neqqar Ǧabal Ṛṛeḥma neɣ Ǧabal Ɛarafa. Lamer wis tlata a lḥaǧ, rrukn l-asasi, ṭṭawaf l-ifaḍa, win akken ma d-ibdu ad iḍewwer i Lkaɛba lmucerrafa, uqbel ad ifat, uqbel ad ikfu lḥeǧǧ-ines, uqbel ad yuɣal, ilaq ad iḍewwer ɣef Lkaɛba lmucerrafa, neqqar-as ṭṭawaf l-ifaḍa, i ixeddmen, yeɛni, deg wass n lɛid, yeɛni, wigad i d-yettḥuǧǧun, neɣ mbeɛd-ines. Lmuhim, ilaq ad iḍewwer ɣef Lkaɛba lmucerrafa, wagi qqaren-as ṭṭawaf l-ifaḍa. Yella kadalika rrukn wis rebɛa, meɛruf kadalika, mu qqaren ssaɛy bayn ṣṣafa wal-marwa. Yeɛni ma ttruḥun akken i sebɛa acwaṭ, ttruḥun ad d-uɣalen, wigad-agi, wagi d rrukn kadalika, rrukn. Ad yebdu ssaɛy, ad ifak lmarwa. Lmarwa, xaṭer sebɛa i yellan. Ma iruḥ tikkelt, ma yuɣal snat. Yiwet. Xaṭer llan tikwal yiwen ad iḥseb yiwet, iruḥ, yuɣal ad iḥseb yiwet. Non, ad iruḥ yiwet, ad yuɣal snat, tlata, ama wwḍen sebɛa. Ad yebdu ṣṣafa, ad ifak lmarwa. Wagi d, yeɛni d rrukn yettmektay-aneɣ-d kadalika si Ummuna Haǧer, asmi i tettḥewwis ɣef aman, ɣef mmi-s Ismaɛil, bac ur yettmettat ara. Voilà, tettali tettṣubbu gar sin idurar, umi neqqar Ṣṣafa wal-Marwa, i wakken ad twali hal tara llan wigad i d-isan, i wakken ur yettmettat ara mmi-s, wwin-d ama d lmakla, ama d aman, armi asmi Ǧebril ɛalayhi ssalam yewwi-yas-d aman mu qqaren ma Zemzem, dinna, d tama anda akken i yella llufan-agi n Sidna Ismaɛil. Wigad-agi d larkan l-arbɛa. Wigad-agi meɛrufin, ur ilaq ara yiwen ad ten-ifat. Umi neqqar idan liḥram, umi neqqar lwuquf bi Ɛarafa, umi neqqar ssaɛy bayn Ṣṣafa wal-Marwa, wa ṭṭawaf l-ifaḍa. Rebɛa-agi ilaq yiwen ad ten-yexdem, ur ilaq ara, yeɛni, am tẓallit. Llan larkan, ilaq ad tbeddeḍ, ilaq ad tɣaḍ lfatiḥa, ilaq ad tseǧdeḍ, d larkan wigad-agi ilaq ad ilin di lḥeǧ. Acu ur ilaq ara ad Aṭas n lumur ur ilaqen ara a lḥaǧ.